Quiero romper el silencio que he ocultado durante tantos años. Fui la mujer más feliz del mundo cuando decidí unir mi vida al hombre perfecto. Aún recuerdo el día de nuestra boda. ¡Qué día más feliz! Los nervios, mi vestido, la familia, los amigos, ¡qué ilusión! El vals, el beso. Nuestra vida empezó a girar en torno al bebé que íbamos a tener. Un día nos pusimos a pensar en el nombre que le íbamos a poner. Y ahí llegó la primera discusión fuerte. Él quería ponerle el nombre de su familia y yo el de la mía. Pasaron los meses y llegó otro día feliz. Carlos llegó al mundo en un día maravilloso. No podría explicar la sensación de verle la carita por primera vez, esa sensación de que te le ponen en los brazos y te le acercas al pecho y es tu hijo. Esa felicidad que yo tenía, nadie me la podía robar. Había llegado mi amor de verdad. Había llegado un pedacito de cielo que venía a mí para darme todo lo que yo necesitaba. Todos allí estábamos felices. Ay, mi suegro el que más, claro, Carlos se llamaba como él. Y así fueron pasando los años de nuestro matrimonio hasta que llegó otro día también para mí que iba a ser muy feliz. Llegó el día de la comunión de Carlos. Con qué ilusión preparé la comunión de mi hijo para que todo saliera bien, para que no le faltara ningún detalle. Y ese día, cuando nos íbamos a ir hacia la iglesia, sonó mi móvil. Y él me miró, me lo quitó y lo tiró. Mi marido desapareció y allí me dejó sola. Sola una vez más. Y le tuve que excusar, y cuando todo acabó y llegué a casa, lo peor, otro insulto, otro empujón, otro golpe, otro coger del cuello, hija de... y otro golpe, por las noches. Por las noches en la cama, lo peor. ¡Qué humillación! Siempre igual. ¡Los celos! ¿Pero de quién? ¿De quién? Si no me dejas ir a ningún sitio. ¿Celos de quién? Es... querer escapar y no poder. Querer explicar todo y no entender. Es pedir para y no parar. ¿Pero por qué no mando esto ya a la mierda? No aguanto más. Mi hijo. Mi gran ilusión. Mi hijo, mi esperanza. Dios mío, ahora sí estoy decidida. La pondré lo más guapa que pueda. Me quiero ver espléndida. Me despido de todos. Los
sobre todo de ti, Carlos. Carlos, hijo mío, no te pido perdón. No se me puede perdonar. Solo te pido una cosa. No me olvides jamás. He roto mi silencio.